Ingon siya sa kuha. Maglingkod-lingkod sa gawas ma. Kaya lingkod-lingkod sa. Pero na ako'y labunon dito Naghuwat. I have our clothes for wash lab. So I have to sit down in a bed and then I gonna go up. Segregate our labunon. Dito kami sa labas ng aming backyard. So maganda-ganda na ngayon kasi medyo... You have to throw the charcoals away. Yeah, if I have my day off dong, I have to do that. Tomorrow is my day off and now I'm gonna segregate the clothes. It's a lot of clothes for wash. So I can't sit down in here now. I need to go segregate that clothes and then I put in the washing machine and then yeah. Alright. So you have to sit here. What's this? So my mom, she go to the doctor. Why? Now she's sick for checkup. What happened to your foot, lab? What? Why you get I scratch? tried to stop the door from closing. Front door. Woman, siguro ka pa. Why you gonna Because kick all that? your utensils for the gardening are here now. Okay. So you need to put it in the garage. I am thinking, how I can remove that. I gonna do it tomorrow. Do what? The weed, the weeds. The guy who did this, he said, "Oh, what are you gonna do with this?" I said, "My wife wants to plant things, So if we know a good gardener," he says, "Well, my brother-in-law, he's a landscaper." I said, "Well, you could give us a price." So we'll see. Really? Yeah. So, I just want a big trees there. I just wanna clean up that weeds there and then the big trees like orange, apple, and one lemon like that, and that's it. I don't need to touch that anything in there. Yeah. So Okay. I want also there. Before we go to bed, these have to be all the way up. So you do that one. Go over there. Go over there Why? and roll it up. Oh, Go on. There's the handle over there. yeah, we can do it before you go to No, bed. you do it now, Now? so I could see if you know how to do it. Ay, nabuang ka na pa. No, the other side. Other side. See the handle hanging down? Oh, I see. You gotta hold that and go. Okay. I know how to do it. Yeah, you can take that one all the way up. Why you do it now? You need to cover it here. It's hot. No, the sun is over here. We don't. Karusundi karon. You lose some tummy weight there. Pantalon karon. It's gonna be lighter here. Oh, I gotta do it. Why? You should have to do it every night. Yeah, and then you can take the handle down and put it in here. Buang ka pa. Okay. I'm gonna go upstairs na. But what are you doing? Your son has left that out. Always leaving stuff. Put it in the drawer there. Here? No. I'm gonna go up na pa. Segregate our clothes. Di up ko bukas pero alright, go ahead. Di up na ko ugma, kaya lang daghang kog batunon Ginoo ko Lord. Kaya unya na lang ng mga piko. Kausog ba na ba? Maganong ko. Si tawagan na. Daghang kog batunon ugma. Ugma na ay moadto sa mua nga lagi man yung banano. Uy! Naay mo adto og mga mag-ayos sa mga backyard, front. Ayuson ang say tawag landscape ba? Landscape nila ang
mag-landscaping ugma sa mong front. Naana ang akong mga pangguna. Kani. Gagawin ko di ay ni. Sabi ko dagko. Di ako tayo. Unboxing tayo ng mga pangguna. Kani, pangalan ako ni pambungkal ni sa pambungkal ni sa lupa. Masa pa man isa. Kani gipang-order na ako sa Home Depot. Pungasa ko ng mga guys. Pangkaras. Ipang-order ni papangkano ni. Ayan, kani pangkaras ni sa mga dahon. Oh. Kana ing anak. Kani. Banggay ari ay. Ini pang ano ni siya? Pang kuan sa pangkalot ba? Pangkalot kay magtanong ko og kanang maog kanang mga kuan. Magtanong ko sa ating mga kailangan. Naka-order na ako na tanan ko papangkano sa akong dito. Hindi ra ni tanan do. Ko kay karon mag-uma na ko mag-ano sa ko og kanang labunon nako sa nindiyaan utang sa nako mga labunon sa washing machine unya magana na kasi tawag ana pagkahuman mag-washing machine mangguna di ko mangguna mga kasimple na di ay may pagunahon ana sa papangkano kani uma sugla na diha di man mag-dirty ano na dara din na maghugaw-hugaw nindot na kay natanaw din ha akong na landscape na siya ayan yun lang bye bye saglit lang magsigrigit pa di ay madto kog taas kay magsigrigit ko sa ko ang mga labunon daghan jud kaayog labunon. Agoy ka puno diyo di ay ani. Perti gyud di ay puno ah. Agay. Perti ka puno di ay. Hala, kabugat ba? Puno jud kayo asin. Kusin na dun eh. Kuhaan sa nako. Ayan. Mato na ta. Hey! Pagikan ni mo kargada maglabada dayon. Maunit. Maugid ni ang tinuod. Magtinuod. Kaning uban no magunahuna jud abi nilag tinu kanang ayahay jud kaayo. Mali jud ninyo hanggi. Una-una. Ana kong labonon. Gikan ko sa work ha, gikan ko sa work pag ulig ba ay. Ikong pakumbana. Dali diri ma maglingkod-lingkod ta sa gawas ma kay bago lagi daw cover katong amo ang ano. Katong likod na mo gikubiran niya. Ipakorbian siya. Ato dali diri kay maglingkod-lingkod ta.
Anak ko, unsa may maglingkod-lingkod nga. Mura ikaw mo trabaho sa kong trabaho. Di mo yung mutabang laba. Oh, sige na. Babay na sa inyo kay mag-ano sa ko.